Il Signôr al dîs cussì: Il cîl al è la mê sente, e la tiare e je il scagn dai miei pîts. Ce cjase podareiso fâmi sù, e dulà podaraial jessi il lûc de mê polse? Dutis chestis robis lis à fatis la mê man e son mês, sentence dal Signôr. Cui varaio di cjalâ? Il puar, che al à il cûr pintût e che al trime cuant che o feveli. Chel che al sacrifiche un bo, al cope ancje un om. Chel che al sacrifiche l'agnel, al scjafoe ancje il cjan. Chel che al puarte une ufierte, al ufrìs ancje sanc di purcit. Chel che al bruse incens, al pree ancje l'inicuitât. Lôr a scelzin lis lôr stradis e la lôr anime si console des lôr sporcariis. Cussì ancje jo o sielzarai lis lôr disgraciis e o fasarai plombâ parsore di lôr ce che plui e àn pôre, parcè che o ai clamât e nissun no mi à tornade rispueste, o ai fevelât e nissun no mi à dade udience. E àn fat ce che al è mâl pai miei voi e àn sielzût ce che nol po plasêmi. Scoltait le peraule dal Signôr, vualtris che o trimais cuant che al fevele, e àn det i vuestris fradis che us àn in asse e che us butin di bande par colpe dal gno non. Che si fasi viodi il Signôr inte sô glorie e o podedin viodi la vuestre gjonde. Ma lôr a saran svergognâts. Une vôs, un vosarili al ven fûr de citât, une vôs e ven fûr dal templi, la vôs dal Signôr, che ur torne il salari ai siei nemîs. Prime des dois, jê e à parturît. Prime che la brincassin i dolôrs, e à vût un mascjo. Cui aial mo sintude une robe compagne? Cui aial viodût robis di chestis? Isal forsi mitût al mont un paîs une sole dì? Ise forsi parturide une gjernazie tun marilamp? E pûr Sion, a pene tocadis lis dois, e à parturît i siei fîs. Forsit che jo, che o vierç il grim, no fasarai parturî? Al dîs il Signôr. Forsit che jo, che o fâs parturî, o siararai il grim? Al dîs il to Diu. Indalegraitsi cun Gjerusalem e gjoldeit par jê, ducj vualtris che i volês ben. Gjoldeit plui che o podeis cun jê, ducj vualtris che o vês patît par jê. Par che o podeis tetâ e saceâsi al pet des sôs consolazions, parcè che o cjucjais e si consolais al pet de sô glorie, parcè che il Signôr al dîs cussì: Ve, o fasarai lâ viers di jê la pâs come che a fos un flum, e come un riu che al sfrante la glorie dai forescj. O cjucjarês e o sarês puartâts tal braç, e o sarês niçâts sui zenoi, come un fi cu la mari lu console, cussì ancje jo us consolarai vuatris. A Gjerusalem o sarês consolâts. O viodarês e il vuestri cûr al gjoldarà, i vuestris vues a cjaparan vigorie come le erbe. Le man dal Signôr si pandarà ai miei fameis e la sô rabie ai siei nemîs. Propit ve che al rive il Signôr cul fûc, i siei cjars e son tant che un burlaç, par sfruçâ cun asse la sô rabie e la sô minace cun flamis di fûc. Propit, il Signôr al fasarà justizie cul fûc e cu la spade parsore di ogni om, e lis vitimis dal Signôr a saran une vore. Chei che si santifichin e si smondein, lant tai zardins, daûr di un che al è tal mieç, che a mangjin cjar di purcit, robe che a fâs riviel e pantianis. A fasaran ducj chê stesse fin, sentence dal Signôr. Jo o cognòs lis lôr voris e i lôr pinsîrs. O vignarai a tirâ dongje ducj i forescj e dutis lis lenghis. Lôr a vignaran e a viodaran la mê glorie. Ur darai un segnâl e o mandarai cualchidun dai lôr che a son restâts de bande dai forescj. Tarsis, Put, Lud, Mesec, Ros, Tubal, Javan, de bande des isulis lontanis che no àn sintût a fevelâ de mê inominie e che no àn viodût la mê glorie. Lôr a contaran la mê glorie framieç dai forescj. A tornaran a menâ dongje ducj i vuestris fradis di ducj i forescj come ufierte al Signôr sui cjavai, sui cjars, sus purtantinis, sui mui e sui dromedaris. Te mê sante mont di Gjerusalem, al dîs il Signôr, come che i fîs di Israel a puartin l'ufierte in vets mots tal templi dal Signôr. Ancje framieç di lôr mi cjolarai predis e levits, al dîs il Signôr. Propit come i cîrs gnûfs e le gnove tiere che jo o fasarai, a restin par simpri denant di me, sentence dal Signôr, Cussì a restarà la vuestre dissendence e il vuestri non. E al sucedarà che di lune gnove a lune gnove e di sabide a sabide, ognidun al vignarà a butâsi in zenoglon denant di me, al dîs il Signôr. Lant fûr, a viodaran i cadavars dai oms che si son rivoltâts cuintri di me, parcè che il lôr vier nol murarà e il lôr fûc no si distudarà, e ur fasaran riviel a ducj.